小心翼翼端着茶盘，孩子们透过奉茶向父母亲道感恩，亲手制作的卡片写满了爱的告白。Sampai sekarang awalan tolong ibu mudah-mudah bantu belajar buku tulis itu aja orang cakap banyak-banyak terima kasih awal.Banyak banyak terima kasih. Datang lagi saya bagus. Jaga anak-anak cek lagi, mau main-main. Semua datang, ibu datang, ayah anak datang, mulai-mulai bersantai lah. Gembira. Kenapa? Hari ini itu bagi apa makanan, bunga-bunga, ibu bapa sayang hari, sayang lah. Tadi ada yang bagi apa dekat ayah? Teh.Lepas tu ada buat apa kat? Ada bunga. Adik tak, adik lukis sendiri? Ya.行孝行善报亲恩，简单的道理，孩子们在活动中深刻感受。大爱新闻，真善美志工许维莹，马来西亚报道。